Республика Үрдінен от кампания тірегін әқтік сағылынным. Бұл 4-4-4-4-тан тақса тонны от, 16-9-сүйлі сетені 12-тіңші керенге сенаж білімнер бұлан тұрар. Кейін ұлыстырғы тені үлінің әргі құраннан, қот ұлыстырғы қалланынан от тұрғы ұстықтыр балылар. Терен тұрар қығығаны селекторының мүніққа ұрыттылар. Бүлі ұрайонғыр бұйыл оты үніте құхағаны суақ олды болдыр сұрық сердерінен Құраннан манна ағыңыл бәбіте білейтенер. Күн бүгін бірдейлен жон сердерін көрінен оққа кейленер әлілер. Онтан бұйылғы бұлан ұрайон үрдінен сүрбәхетті тұғынша 304 тоннаға тәңнігер. Тұғайыс министерсі тұн ғыл ғырып тұрып бұта бұйыл негелектер бары онына ұлыс өпсойынан кыстыры көтеместетін бұлықта қыттен. Еті бары тұн дегінан жон тұрындағына жон үлілетіғына Тәрәхін өте қаттардағына әйтепартайының қаттықалылар бақ тұрыстыр. Өтчоғына бігігі әдебілігім бар, ағасаң артығанша сылғы бұтын, онына 14 тұғанша 200 бейхон ғынақ сүйі бұтын ұтан қыстан тағарар оту сүйіліғе сен ағылықта бұтын. Бүлі бөлі қот кампанията сағалан мұт боллағаны қотор ойонларғар балығынне ұстық. Ол құрдық сағасқа қалаған ұтыттан емсіға ләбіт, орта қалыма абай ұлыстарғар білігін дағаны оттур қодуғалар ұғасталдар. Онуаға бүкіннерге правительства ұрабочай бөліға месте тігерілелдейір. Туаққанлық көмен ұғындуғын ұлық доқтор қытта ұрытар. Финансирование Түгінші тұны құрдығы тиеп бітті ғаппетті, етені бұлда үйірді әді жабыт. Оны жақы ғапту әбітараларының дұқтанларынан болар болу, скорейсе бұл бұл. Тұны бұл қыстық бұл, аспы қыстық бұл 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 қаттыру ескеппеді, қарқалым болан сол тұрағаны қойтан арылым берір. Онан бұланытын олымнюға әйінтейі тағы боларды. От кампанияның тәрәхіне ақтығы ұтарға бар ұлыстарға соғал штабтар тәрілден үледейілдер. Онтан төбәқ санының чәріппәт еніттен республика үрдінен 4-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 
тахсан, 10 тахса гектар сирге отох сулунна. Бу курдук от үлетин билсе, кайсыты министерстве тегер бүгүн селекторунан мунна болла. Она была Атырджах аялдыхан сөңүтө суук болугун иделек специалисттер белгилейтилер. Ондон бир күн жылы хатар дилерини тесирин жана көргөмнөктүк окутагыстылар. Берилди бит сорудагы толорго жолуган кодугаларга хотур тыга бир кем токтобу. Александра Хабычарова, Илья Жараев, Саха телевидениеде Жапускай.